Assalamualaikum dan salam sejahtera buat broku, subscriber Alan Style khususnya. Kembali lagi di video DIY tentang isu-isu masalah aircon. Oke, ini adalah Toyota Corolla yang mana kita perlu keluarkan alternator ini terlebih dahulu untuk keluarkan kompresor yang dekat bawah tuh. Sebelum kita cabut belting, screw untuk laras belting ini kena longgar terlebih dahulu, baru kita boleh keluarkan belting. Isu kompresor aircon nih yang mana bearing dah loss, memang bunyi bising kalau engine dihidupkan, kena lepaskan pipe terlebih dahulu. Belting pun dah dikeluarkan, perlu cabut kompresor nih untuk ganti bearing bagian puli. Bila start engine memang bunyi kasar lah kompresor nih. Seperti biasa, sebelum cabut kompresor aircon atau lepaskan pipe, gas kena buang terlebih dahulu, barulah kita cabut kompresor. Alternator, dan ini adalah kompresor. Kita gunakan soket size 10 untuk keluarkan volt size 10 bagian magnetic clutch nih. Keluarkan magnetic clutch. Magnetic clutch ini dah makan sedikit tapi masih elok, kita hanya akan guna balik saja. Sebelum cabut pulih nih, dalamnya ada satu pin yang kita perlu keluarkan. Lock pin nih kita kena cabut dan barulah kita boleh keluarkan komponen pulih nih. Dan kita perlu gunakan puller nih untuk cabut pulih. Bearing kompresor ini wajib diganti bila mula loss. Jika orang tidak ganti, dan ianya akan merosakkan magnetic coil kompresor orang, sebab benda ini panas bila loss. Ini adalah magnetic coil dan ini adalah magnetic clutch. Benda ini pun dah makan sedikit tapi masih boleh digunakan. Sebenarnya komponen ini memang ada jual one set, bearing, puli, magnetic clutch dan magnetic coil, tapi memandangkan hanya bearing ini saja yang bermasalah, kita hanya perlu ganti bearing lah. Ianya lebih jimat. Dan korang perlu tahu bagian engine ini ada satu lagi bearing untuk tegangkan belting. Komponen bearing ini juga sebaiknya lah korang perlu ganti sekali dengan bearing kompresor, sebab alang-alang dah buka dan bearing ini pun bukannya mahal sangat pun. Jadi untuk mengelakkan dua kali kerja, eloklah ganti bearing kompresor dan bearing untuk belting ini lah. Untuk keluarkan bearing ini daripada puli, korang boleh gunakan dua kaedah, sama ada korang gunakan press jack ataupun secara manual seperti yang saya buat nih. Sekiranya korang ingin beli bearing, korang keluarkan bearing ini terlebih dahulu daripada puli, dan korang boleh bawa bearing ini lah untuk sampel ketika pembelian. Tapi korang boleh juga berpandukan pada seri number, nomor yang tertera pada bearing ini
sebagai rujukan untuk beli bearing. Tapi bagi saya lebih suka buka cabut bearing lama dan akan bawa untuk sampel lah. Untuk keluarkan bearing bahagian puli ini saya akan gunakan press jack. Keluarkan bearing ini secara manual pun boleh, tapi saya akan guna kemudahan yang ada. Masa press bearing ini benda tidak boleh sengit sebab ianya akan merosakkan puli ini. Oke, bearing baru keluar separuh saja. Ini dia. Bearing pun dah keluar sepenuhnya. Dan ini adalah keadaan puli kompresor. Jadi saya akan bawa bearing lama nih sebagai sampel. Orang boleh cari bearing nih dekat kedai-kedai supply bearing ataupun kedai Econ. Ini adalah bearing baru. Sebelum pasang bearing ini kena sapu dengan grease supaya bearing ini lancar masuk pada bahagian puli ini. Hanya perlu letak dan kita akan press menggunakan bearing asal ataupun bearing yang sesize dengan bearing baru nih. Letak plate supaya masa press bearing ini benda tidak akan sengit. Selesai, kita cek, kita alihkan bearing. Oke, bearing sudah masuk dengan sempurna. Lepas itu kita teruskan dengan pemasangan bearing tensioner puli bagi belting Econ. Bearing ini boleh dipasang dengan kaidah manual, tapi saya menggunakan kemudahan yang ada. Saya akan press bearing ini menggunakan soket size 32 mm. Pemasangan pun dah selesai. Bearing ini pun masuk dengan elok. Soalnya tinggal pasang pin saja. Kedua-dua bearing ini pun dah terpasang. Pastikan puli kompresor ini benar-benar masuk ke kedudukan asal, sebab kita akan pasang pin climb nanti untuk lock puli kompresor ini. Jadi benda ini tidak boleh longgar ya. Masa pasang pin ini pastikan pin ini betul-betul grip antara housing kompresor dengan puli kompresor, sebab pin inilah yang akan pegang dan tahan bahagian puli ini ya. Disusuli dengan pemasangan magnetic clutch. Ini adalah magnetic clutch yang terikat dengan skru size 10. Masa pemasangan antara puli dan juga magnetic clutch kompresor ini, pastikan antara puli dan juga magnetic clutch ini free ya. Pastikan kedua-dua komponen ini tidak bersentuhan ya. Setelah komponen bearing puli dan juga magnetic clutch kompresor siap dipasang, ini adalah masa untuk tes magnetic coil kompresor ya. Kita akan tes sama ada magnetic coil masih berfungsi dengan baik ataupun tidak. Kabel negatif daripada bateri kita gripkan ke body kompresor dan kabel positif kita touchkan ke magnetic coil kompresor. Ini untuk memastikan magnetic clutch engage ataupun tidak ya. Kompresor pun dah siap saya pasang dan saya akan pasang tensioner puli ini. Belting kompresor perlu dipasang. Setelah itu kita perlu laraskan ketegangan belting dan pipe kompresor perlu dipasang, dan terakhir sekali alternator perlu dipasang ya.
Alternator ini pun dah siap saya pasang, hanya tinggal pasang alternator belting saja. Belting kompresor ni dah pasang dan juga dah laraskan ketegangan pun. Dan pipe wiring juga dah pasang. Jadi hanya tinggal pasang alternator belting dan saya akan serahkan pada member untuk vacuum system dan top up gas. Bacaan temperature test sekarang ni dalam 29 darjah Celsius. So kita akan test temperature Toyota Corolla ni. Saya akan laraskan tekanan gas sambil tu saya akan test temperature bahagian Indo. Baik, tekanan gas untuk unit aircon sekarang ni low pressure dalam 30 psi, yang mana high pressure lebih kurang 150 psi. Okey, bacaan suhu bahagian Indo sekarang kita boleh dapat dalam 2 atau 3 darjah Celsius. Wow, aircon ni memang sejuk. Ini menandakan sistem aircon kereta ni masih lagi tegap, smart, kompresor masih lagi steady, tidak loss, dan penjagaan daripada owner juga memang terbaik. Sebab menurut owner pernah ganti minyak kompresor dan juga filter dryer lebih kurang 7 bulan yang lalu katanya ya. Sebab itulah bacaan suhu pun cantik, sekarang boleh dapat 1 darjah Celsius. Jadi sekiranya korang suka akan konten DIY aircon kereta ni, jangan lupa share video ni. Dan bagi korang yang belum subscribe YouTube channel Alan Style, jangan lupa subscribe sebagai tanda support korang untuk channel ni. Dan salam dari saya, kita berjumpa lagi di next video. InsyaAllah akan ada lagi video-video DIY tentang masalah-masalah aircon kereta di video-video akan datang. Salam dari saya Alan Style. Assalamualaikum dan bye-bye.